Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Ogostor 1 tarík, 2020. Añí Nur Hawal. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé hójor mousum dua ekkana boiyar toiyar beci, bema boiyar beci. Hójor mousum en hoilé Allar mazé guná hata maf gorí de, zoddi ore beggín bail ói zagói en hoó. In hodún maincór hotá ar, hal ekka hono no. Allaró amor zetókkonot zendila, hendila óibar imkaniyat de. Allar amor in. Inor mazé honikiyé maiyóre kiccú goré de éçe bútore no. Allattí zetókkonot zeén mone hoó, yían Allaye gorí fare de cis. Baki raha ehón Mogore sabonor zoriya, Mogore Borma sorkare sabonor zoriya Musolmanor ikká ait faronor aiyónor, Moge Musolmanore loiyóre áttok donor ekkán mousum aiccé. Ze, yián ekkán ítarar hálot mozin buzá zar, ekkán Musolmanore átot gorí tara duniyair muúntu saport óiyoré de asé. Endilla ar nize basibálla bóliyoré nizor fuaré uddá théngor tolé de maincé. Nize base de. Nizor beçiré, fuaindóre, bekkúnoré théngor tolé di felaibó. Sirif nize basibálla bóliyoré. Héndilla ekkán, ek tuánor mazé cis ekkán óiye. Faní beci uiththé, duwá fua bafor dui átor mazé. Basi no farer, góror salor uore uiththé, fuain asé átot. Toóu faní beci óiye, fua uggúa théngor tole gólai diyé. Gas táile gular sinta nái, en hodúa théngor tole gólai diyé, éçe uore tíyaiyé. Nize basibálla ba. Baade ki hoór? Arekka faní beci óiye, areggúa asé de íba théngor tole diyóre tíyaiyé. Yíaiyó Moge zettót mazé Bormar militariye beci saf dibo, Musolmanore átot loibálla ekkán zu asé. Kiyá? Fore diya foille théngor tole abbar dibo ítara. Ítara añáráre apnar bóliyoré hono karate uba eri diyé de hé no, honno zibá zindigi bosóijja Musolmanore mare de karate iba eri diyé de bóli hé no. Añáráre átot lor bóliyoré. Kiyólla añáráre átot loibar imkaniyat asé de taráttu, tara zettót mazé ehón Bormar loiyoré geim kélat mazé giyá guccá guccí ói giyói. Kiyá? Rohingya thaimot zetodin zañta asé duniyar uore, Allar mazé rakók bos, zetodin foijjonto Rohingya thaimot zañta asé, etodin foijjonto Rohingya thaimot olla bóliyoré Mog bagi íba tíyai táa foribó. Rohingya thaimot zetodin fana ói no, Allaye no gorók, Allar mazé tarare hoiyatore lamba gorí dók, ettefakore aró mozbut gorí dók, imanore tarare beci gorí dók. Amin. Fura koumolla ham gorí faribálla héttor doóñr gorí dhil dók, tarare añára dua gorí. Tara zetodin asé, Mog thaimot mori no faribó, Borma sorkare moitto no dibó. Borma sorkare Mog bagire, Mog bagir netare moitto no dibó. Hé hísabor uore age age zará niki añára Rohingyar part ókkol guzara ói giyói, RSO óite dóriyoré, hé Lekajin sábor zobana óite dóriyoré, héndilla de asé aró RNO, RSO, RPF, RIF, zeduún part guzoijjé, fottí partor fise uggúa Musolmanor part boinné hoilé, híinor foti Mog part uggúa Bormaye tulí de, híbare bol banaiyóre ubare nifai faillé, baade ba ítara de asé, otometik ítarar íba nifai zagói de, thámi zagói de. Héndilla Bormar plan íba. Borma sorkaror militarir plan íba. Kiyá? Muráttu lamaité manúic. Murar party uggúa banailé, íba murar bútore golite aibó, híbaye murar mazé uitarare ciyar dóribo. Hítara nize no maribó, militarir áte mara faibó de. Ítara nize no maribó, militarir áte mara faibó de, folana faárot uitara asé, dosana moukat uitara asé, lekin tara no maribó. Ítara aiyó, ítara ítarare hoiyó dibó, militari ait fare, ózar táikko. Kende? Unti engorí marit fare, ózar táikko. Ítara ítarare hoiyó dibó. Héngorí héngorí, héngorí héngorí óre zedún Rohingyar part accíl, beggúnore fúraiyé de, Bormar party. Bormar party. Bormaye uggúa tulí de dibe. Yíayo zetodin foijjonto Rohingya thaimot asé, koumolla ham gorát, koumolla ham goríbou, gorát asé, etodin foijjonto Mog thaimot ibár moot ói no fare. Bormaye taráre murattú lainto no dibou. Kiyá tulí diyé de tará ar lainto no dibou. Lekin Rohingya thaimot furai giyói, ítararé yó furai felaibou, lamai felaibou. Ho uggúa gulí tulí mare ar ho zonoré selendar gorai de hoó de furai giyói lo. Dóro tuáñra saiyó de yián tuáñrare diyé. Rakhine Pini banai diyé, yar age age goijjíl de híinor, yar age age Rohingyare fana goijjé de híinor, fottí ekkánor bodola Mogoré diyé. Borma sorkare, militariye fottí ekkánor bodola Bormare diyé. Bodo iínor Rohingyare céc goille tuáñrare ki dibi? Tuáñrare yián gorí diyé ma. Ó yián gorí dile añára céc gorí diyé. Cahe añárattu manúic morok. Héndilar mazé fottí ekkánor bodola Bormaye Mogoré diyé. Cahe dite dite Prini foijjonto akére zibá mailló, Prini foijjonto de asé sira gorí dilo tarare. Mane, yar baade ar party uiththó no de. Prini foijjonto sira gorí baade party uçíle yó, uikkátti uikkátti mazottí lagai diyóre, bakigínoré gum gorí fela, házai fela. Abke ehón zibá añárar Rohingyar thaimot asé, ibáre niyaibálla buliyóre Moge zettót taráre tuillé, e bagiré tuillé. Tóile e bagi eéngorí cókticali ónor motolob óilde ki, sirif Rohingyare átong goríbolla buliyóre, Rohingyar uore bala bura dahái diyóre, Rohingyare fana goríbolla buliyóre. Tará nizeyó marer, só Mog ókkole nizeyó marer. Ar itará zodi intu honó ekkán kessú gorí faijjé de óile, uitarár áteó mara faibó. Hétolla tará Rohingyar loi milibólla enkaniya asé, fana goríbolla buliyóre. Rohingyar loi milibólla enkaniya asé, lekin añárattú beci uñciyar táa foribó. Kiyá? Mogottú honó mikká kiccú nái. Mogottú honó mikká kiccú nái. Insaniyotolla ziíne mater, duniyaiye endilla mater de. Mogolla yián hoódde, rich his men hoódde, ite ezzon mater de, eçe ar nái. Tóile hé hísabor uore íte ezzone lekér tekér de, íte boóut kissú gorí sa, Bormaye yíanoré ki nogoré, allow nogoré. Tui aró gor goi yián hoó. Íte ziín Rohingyar fotó wagaira, bidiyó wagaira ókkol nela nela Ingilícor modé bañai diyóre tomacá gorér. Beci kissú gorí sar, lekin duniyar bazarottí zodi gongthú faiyóre zodi tor bidiyó iín lame, toi Bormaye accept gorí faredde, noóile nofarer. Eén hoó direct. Coccí sín la añárálla buli óre beci nuksanor bidiyó ókkol ikká ikká nocor ór, ikká ikká zadde ínolla beci nuksanor, nuksan óileyo Allah razi táile bondaye ki goríbo? Rohingya tabbe ókkol asé, Rohingya kafer ókkol asé, ítara neelai der. Osol kafer óre der goi, foicá loi besi óre. Toi hítara uitarare dile hítara de asé, ín loi faida tuler. Te endilla eriya. Bakiyó añárattú zodi kafer ókkol musolmanor loi milile, musolmanor loi zodi hotábattára hoódde óile, añárattú endilla nabiccác gorón hítarare, hondilla nobi zobanor mazé kaferore hoilla nabiccác goijjíl. Yáttu baró tiripol nabiccác gorón. Kiyólla? Añára yó uggúa lamba dol ói kélaiddi. Añára yó uggúa duniyair mazé fight gorídde, duniyair mazé maramari gorídde, matamati gorídde, añára yó uggúa koum. Ettór duniyaire Allar mazé añáráre endilla kouwot diyé dé, Rohingya koumoré añára ettór duniyaire gola tibi dóri farir. No mater dé ítare mata bai farir. Yián Rohingya koumor takot. Rohingya koumor takot. Añárar dóil manúic házar zagat mazé moredde asé. Óine ekkuare 50 zone 1000 zon moredde asé, honó forok no fore duniyawalattí. Añárallai foredde, yián Rohingya koumor takot, duniyawalaré añára mata bai faridde yián. Tóile cis yián añára golotor sáñte udda. Mok musolman zodi añárattú duní koumottú decót táa foribó, lekin añára na taráre duñrai fariyum, tará na añáráre duñrai faribó. Tará barbar añáráre duñraitó saádde yián tarár golot ódde. Tará hár cis tarár híssat goittó saádde yián añárár golot, tarár golot ódde. Tará zedin niki Rakkain Pirini banaiyé, hédin tarár nosíb hóraf óiye dé yián tará hoói no fare dé. Hédin tarár golot óiye dé din íba tarár bicí goloti din. Rakkain ókkolor Pirini banaiyé dé yián añáráre sira goríyoré. Ruáingaré kessú nodiyí, Ruáingaré kessú nodiyí Rakkain ókkolor Pirini banaiyé dé yián hín tarár bicí dhoóñr golot óiye dé. Hítarattú cis yían sailé tuáñrattú hásarot asé de yían garanti. Tuáñra añáráre nuksan goró de yían garanti. Duniyawalattú ar gobá tuwa noforé. Toi taráttu yián sócot mazé sóbsomoi raká foittó, koum ibá yó añárár fóti tákibo de, añárár dóil koum ibá e zagar foidaic, ibá eçiyáttu neille de koum en hoói zodi añáráre yó rakító, aijja Bormá aiyóre añárár bútore e ham gorí nofaitto. Gorí faittó né nofaitto. Lekin añáráttu yó goríle, kucíc goillé, na añára taráre duñra di fariyum, Mogóre. Tará añárár ducmon, bicí maijjé añáráre, bicí nuksan goijjé. 1 bosór 2 bosór noó, 70 80 bosór, 100 bosór nuksan gorédde. Lekin zaga yían sári ítararé honokiyé, honomikká zaga nodibó, zaga yíanottú ítarar bocobac ówa foribó. Añáráttu yó táa foribó, taráttu yó táa foribó. Hon torika loi táibo de, torika íba asma foribó, lekin ducmonoré hom nobáfa foribó. Ducmonoré hom nobáfa foribó. Ducmonor bútore boóut dóilla ducmon, uggúa kiyára sóoban. Diyán théng asé dé. Faile fák gorí mariyóre íba yó dá hana gorí félai. Eri nodé. Théng eri di félaibo dé dorhar óile gaátti. Lekin hoóñri dóre dé yían eri nodé. Ziyán hoóñri dóre híyan eri nodé. Lekin dorhar óile gujjatti théng eri di félai faribó dé. Te hétolla ducmon cóñçottú cóñço ók, dhoóñr ók, hom nobáfon. Híba Mog, iman nái, kafer, añára ítararé hom nobáfiyum, 100 añárar loi milok goi, añárar thíkanar nái. 100 añárar, kiyá koum zottót dunúwa táa foribó, boóut hotábattára añárar bútore óibo, ezon lezon hotábattára ókkol boóut solibó. Asé, fóñti, lekin ducmon báfat mazé hom nobáfiyum. Procur boro ducmon báfiyoré añárattú tákon sa. Tóile ki hoódde, manúic uggúa bóle Bormár mazé dórile kanun mozin hoódde 24 góntar baáre rai nofaré. Militariye ar ze honó uggúa ócuk goróinnaye zodi dóre, tará yúñor amín sára, waring sára, kuthor ordar sára 24 góntar baade, 24 góntattú rai nofaré en hoóra. Aijjar hóboror mazé. Hoódde 24 góntar, akéri 24 góntar rai faribí de en hoór. 2008-or kanun mozin. 1956, 1956-or kanunor mazé 7 din óite 3 mac foijjonto rai fare. 7 din óite 3 mac foijjonto rai fare. Te hétolla militariye karwai in gorér en hoór. Baki raha, onora ze ziyót asó, basi táibolla kucíc goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.